Nunarsuarput ineriartorpoq, aamma uagut ineriartorpugut. Piffissaq uku nutaat mutiusut ilaa. Sunniigaluttuinnarput kisianni aamma saniatigut namminersulivikkusulluta oqariartuuteqarluta aallartippugut. Taakku eqqarsaatigalugit inuiattut ataatsimoorfeqanngikkutta, kinaassuseqanngikkuttalu naapiffissaqarnavianngilagut. Jeg mener, at når Grønland bliver selvstændigt, så er det meget vigtigt, at Fatuma apeqqummut tassunga tunngatillugu isumaqarneqarpoq, Kalaallit Nunaat namminersulissappat pingaaruteqarluinnartoq innuttaasut eqqarsartaatsimikkut nunasiaataasimanermiit qilerussaarsimanissaat kiffaanngissuseqalersimanissaallu. Inuiaat nammineerusussusillit imminnut pillutik kiisalu nunartik pillugu akisussaaffimmik tiguserusuttut. Naalakkersuinikkut namminersulivinneq anguneqarsinnaagaluarpoq, kisianni inuiaat qamuuna namminersinnaassusermik pigisaqanngikkunik iluatsinnissaa ajornaqaaq. Assersuutigalugu Afrikami soorlu taamaattoqartoq. Qamuuna suli nunasiaasutut pissusilersorput qilerussaarsimannginnamik. Neriuppunga Kalaallit Nunaanni tamanna pissanngitsoq. Isumaqarpunga kulturi alla qallunaat ilaa periusi aallaavigivaannaritsigit, taava uagut nammitsinnik kulturerput eqqarsartariaatsigut periaatigullu taakkua aallaaviginngikkitsigit immitsinnut puigorluta ilaa inuiattut, taamaalilluta inuiattut periusigut eqqarsartariaatsigut periaasigullu nungusassagatsigu, assigiinngitsutigut tassani takuneqarsinnaavoq atuarfinni, suliffeqarfinni, itisillaarlugu miisseraanni takuneqarsinnaavoq aallaavii assigiinngitsutigut qallunaat tassa kulturi allat periaasii eqqarsartariaasiilu aallaavigineqartut. Taanna uanga isumaga malillugu nungusaavoq, taamaalilluni ilaa nungusarparput imaat kulturikkut, kulturerput. Oqaluttuaq siornatigut nalunngereerikkagut malillugu tammartajarnartupilussuusimagunarami aamma kalaallit inooriaassinnguakkasaat. Tassa imaakkami qallunaat iseriataarput ineriartornerujussuaq qummut sukkaannaavi ingerlavoq. Ilaatigut tammartajaanngitsoorfiusanngitsoortarsimajunnannginnami taamatut pissutsit sukkaqisumik allanngoriataarnerat. Kisianni taanna tuppallersaataaginnarsinnaanngilaq sumi ajornartorsiuteqarnitsinnik oqalukkutta, oqalukkutta oqalissuugut taamaniuni imaattoqarsimammat ineriartupiloorsimanermut imaassimanermut taamaattugut. Taanna ilumoortarpoq aamma ilumoorpoq. Kisianni uteqqiaffigiuaannarsinnaanngilaq. Siumut isigisussaavoq ingerlaqqeriartussaalluta kingumut aqqutigereerikkagut uummatitsinniissappummi taakkua eqqaallattaartuarumaarlutigillu. Kisianni taakku qiviartuaannarsinnaanngilagut aamma siumut qiviartuaannartariaqarpoq. Man kan opnå en mental frigørelse ved, at man for det første erkender de ting, der Nunasiaataasimanermit qilerussaarnissaq anguneqarsinnaavoq siullermik oqaluttuarisaanermi pisimasut kiisalu ullumikkut pisut nassuerutigigaanni. Tassanngaanniillu inuiattut inuttullu ataasiakkaatut qanoq ingerlariaqqissinnaaneq alloriarfigalugu. Imminut qiviarluni aperinikkut uanga nunannut qanoq iliorsinnaavunga. Aperaaralu taamatut oqallinnerput sivitsulinnginnersoq. Akivoq: Isumaqarluni piffissaq qiviaraanni nalilersorlugulu nunasiaataasimanitsinniit ullumikkumut ukiorpassuugaluartut ammasumik oqallisiginera sivikitsunnguusoq. Aatsaallu aallartisarlualersoq. Taamaammat pingaartuuvoq ilisimassallugu apeqqutit taama pingaaruteqartigisut imaaliallaannarneqarsinnaanngimmata piffissaq atugassaq atortariaqarpoq soorlu namminersulivinnissaq eqqarsaatigalugu aamma. Allaanngimmat kalaaliussuseq eqqartorneqaleraangat isigineqartorujussuusoq namminersornerullutik oqartussat pigilernikuuagut. Ukiut 25 namminersornerulersimavugut, ineriartorsimaqaagut allatigullu. Kisianni allaanngimmat taanna oqaaseq kalaaliussuseq, kinaassuseq, inuiattut kinaassuseq. Taannarpiaq oqallinnermut tikinneqarneq ajortoq. Ukiut 25 kingulliit, ila Namminersornerullutik Oqartussat piviusunngulermat kinaassuseq eqqartorneqartorujussuuvoq. Kisianni taassuma kingorna namminersorneruleratta allaanngilaq ineriartupiloorniangaaratta, ajunngitsumik soorunami ingerlaniangaaratta, qallitsigut ineriartortitsineq, aningaasatigut ineriartortitsineq, sanaartornerillu, taakkuinnangajak soorlu pineqarsimasut. Eqqartorneqaraluartut makkua kinaassutsimut tunngasut sumut pippat. Soorunami kalaalinngorsaaneq oqaaseq atorneqartarpoq. Kisianni taanna soorunami kalaaliussutsimik atassuteqaraluaqisoq imaaginnarsimasinnaanngilaq qallitsigut ineriartortitsipiloornitsinni kalaalinngorsaanermut assersuunneqartalersoq. Kalaalinngorsaaneq oqaaseq tigussagaanni ullumi uunga atorneqarnerugami suliffeqarfinni kalaallinik sulisoqalernissaq. Qallunaat taarserarlugit. Kisianni taanna suliffeqarfinnut tunngasorujussuuvoq, ineriartornermullu tunngasorujussuuvoq. Kisianni inuiaassuseq qamuunga tunngavoq. Kalaaliussusermut ersinngitsumik kulturimut misigissutsinullu aamma tunngasorujussuuvoq. Qallitsigut ineriartuinnaraluarutta qamuunalu ilaanata taava sumut pissaagut? Una killiffigisarpara inuiaqatigiissutsip iluani nammineq sanngeequtersorujussuugatsigu ammasumik ammaqatigiissumik inuiaqatigiittut uatsinnut qanittumi oqaloqatigiissinnaanerput, ajornartorsiummik sumi arlaannik nillikartoqarpat taassuminnga itinerusumik siamisinnerusumik oqaloqatigiittarsinnaanerput sanngeequtigisorujussuuarput. Imersimatilluta susimatilluta qanoq sapiillisimaartillutik ersittaqaat inuit qanoq oqaasissarpassuarnik ajornartorsiutiminik aniatitsisut sorpassuarnik pisut silattortillu eqqartugassatullu kisigilertutut illugit tassuunaannakkut takusinnaagatsigu taanna inuiaqatigiittut namminneq amigaatigisoqilussuugipput ammaqatigiissumik imminut inuttut ammanerusumik oqaloqatigilluartarsinnaaneq itinerusumik. Taanna inuiaqatigiissutitsinni sanngeeqqutaavoq ersarissoq, kisianni soorunami alliartunngilaq, milliartorpoq. Inuit nutaat aamma pioralernerit, pinngoralernerit aallaavigalugit taanna oqiliartorpoq, sakulliartorluni taamatut isiginarpoq. Kisianni soorunami sukkanerusinnaavoq aamma sukkanerusinnaaqqunaqaaq. Uloriananngimmat itisuumik, siamasissumik, ammasumillu toqqorterfiunngitsumik inuiaqatigiit imminnut oqaloqatigiittarnissaat, taamaalinermikkut siuariartornerusinnaanissaat sukkanerusinnaammat aamma. Uagut kulturitsinni pingaartitat assigiinngitsuupput, assigiinngitsorpassuit pingaartinnikuuagut assersuutigiinnarlugu ila, ima, angerlarsimaffipput ammatittarparput tuniserusunneq, assigiinngitsullu tamakku aamma nuannaarneq pingaartittorujussuunikuuarput uagut kulturitsinni. Qaniillu ila taakkua imaat pingaartutut isiginikuusagut ulluinnarni qaniillu allitissinnaavagut ila suliffeqarfinni, ila, maannakkut takusinnaavugut suliffeqarfipparujussuit assigiinngitsut imaat kulturi allat aallaavigalugit ilumoorsaarneq, ilumoorsaarneq ila uffa taanna nuannaarsinnaaneq uagut ila kalaallit qamanngaanniit takkuttut imaat ammatinnerullugu qaniillugu ammatinnerusinnaavarput. Una eqqarsaatiginerullugu aamma kulturerpassuarni allani imaattoq. Taanna nuannaarsinnaaneq Danmarkimi allaat ilinniartarpaat kursusertarput qanoq illarsinnaanertik ila ilinniarlugu. Uagut pigereerparput qangali ila aamma taanna pingaartutut isiginikuullugu. Ulluinnarni taanna qanoq ilillugu imaattorsinnaavarput. Taanna, taavalu aappaatigullu aamma ukiorparparpassuit ila isiginikuuagut sanngiiffigut ajortorpassuit assigiinngitsut ila. Taakkua aamma soorunami imaat isigitsigalugit, kisianni taakkuinnaat isiginagit sapinngisagut piginnaanigut isiginerilertariaqaratsigit uagut uagutsinnut isigeriaaserput nuannernerulerniassammat, taavalu pitsaanerulerniassammat, pitsaanersuarnik ulikkaarpugut, piginnaanernik ulikkaarpugut, kisianni taakkortaa ilaa qiviarnerullugit. Inuillu ilaa taamaalillugu aamma takutillugit soorunami sapinngilassi. Det, jeg ser meget tit, og specielt når jeg er privat sammen med grønlændere, jeg ser meget tit, at man giver ansvaret for Fatuma Ali aperaara kalaallit qallunaanit pilliutaasimasutut imminnut suli isigisarnera qanoq isumaqarfigineraa. Isumaqarnerarpoq tupinnartuunngitsoq kalaallit ajornartorsiutitik pillugit qallunaat pisuutittarmatigit. Kisianni aamma isumaqarnerarpoq sunut tamanut qallunaat pisuutissallugit ajornanngippallaartoq. Ingerlaqqissagutta taanna eqqarsartaaseq qimattariaqaripput oqaatigalugu. Nunasiaataasimanerup oqaluttuassartaa eqqaagaanni kalaallit nalunngisakka oqartarput qallunaat nunasiaatilittut ikinngutinnersumik toqqortertumillusooq pissuseqarsimanerat ilaatigut ajornakusoorsinnaasartoq nalilersussallugu. Naqisimaneqarneq ersinngitsuusaatut ittoq soorunami ajornakusuussaaq ersittumik illuatungilerniassallugu. Taamaammat Fatumap paasisinnaanerarpaa nunasiaataasimaneq ilaatigut qanoq iliuuseqarfigissallugu nalornisoortoqartarmat. Tamakkulu ilaatigut pillugit Fatuma Ali kiisalu Ivalu Egede aalajangersimapput isumasioqatigiittoqartariaqartoq taallugu aaqqiageeqatigiissinnaaneq kulturilu. Taannalu septembarimi Toscanami Italiamiittumi ingerlanneqassaaq. Toscana toqqarsimavarput misilikkusukkatsigu ajornartorsiutit sorlaqarfii, tassalu Kalaallit Nunaat kiisalu Danmarki qimallugit eqqartuinissaq. Ilisimaarinerarpaa Italiamiinnissamut isumaqataanngitsoqartoq, akissallillusooq kisimik peqataanissaat periarfissinneqarmat. Taamaammat aperaara qanoq ilillutik taava inuinnaat anguneqassanersut oqallinneq kinguneqarluassappat inuiaqatigiinnullu pulassappat. Fatuma Ali akivoq Kalaallit Nunaanni innuttaasunut angunnissaa soorunami siunertaasoq, qanorlu iliorluni tamanna anguneqarsinnaanersoq isumasioqatigiinnerup takutikkumaaraa. Siunertaavormi kalaallit qallunaallu Kalaallit Nunaanniittut ulluinnarni inuunerminni kiisalu politikkikkut naapiffeqarnerulernissaat, oqaloqatiginnerulernissaat, aaqqiagiissinnaanerulernissaallu aqqutissiuussaqataaffigissallugit. Fatuma neriunnerarpoq isumasioqatigiinneq inuiaqatigiinnut sunniuteqarumaartoq, eqqarsaatinillu nutaanik tunisiumaartoq. Peqataasussat qaffasinnerusumi inissisimanerat akerliuffigineqaraluartoq isumaqarpunga immini tamanna ajortuunngitsoq. Inerititaq pitsaasumik ingerlateqqissinnaagaanni pingaarneruvoq. Pissusissamisoorpormi nukissaqarluartutut misigisimasut akisussaaffimmik tigusiumanerat. At nu må man altså tage ansvar for de ting, der sker i det her samfund. Suu, allaannginnami aatsaat isigut ammalerigut qamuuna aamma qiviartariaqartugut. Aamma tassani pinngitsoornani ataqatigivaat taanna ukiut 25 kingulliit ima qallitsigut ineriartupiloorsimaneq. Immaqa inissaqartitsivallaarsimanngitsoq inuiattut qamuuna qiviarnissamut. Qanittukkut tusaamanarpoq aviisitigut qanorukkullu oqaatigineqartut kalaallinngooq imminut tatiginninnerat annikippallaartoq. Kisianni allaannginnami ila ilumoorpoq, uanga taamaammat nalilerpara, uagut aamma soorunami tatiginerput inuiattut annikippallaartuusoq. Kisianni allaannginnami uunga soorlu qanoq oqassaanga. Nunasiaataasimanitsinni taanna atasinnaanera eqqaaneqaraangat soorlu inuit matusartut. Taamaanngilaq. Angusaqarnikooqaagut ajunngilagut. Taava uanga imatut isigivara, imminut qiviarusussimanngitsugut. Piviusumik immitsinnut qiviassagutta sooruna inuiannut allanut assersuuttuaannaavittugut suli. aatsaat inuiattut allatulli ingerlalluartigilerutta aatsaat ajunngitsuussaagut. Immitsinnut qamuuna naammaginngilagut. The sky worked upon our heads. We run out of love. Nukittoqutitta aamma ilagilluartaramikku una kulturikkut arlaatigut katerisimaarluta oqaaserpassuit atunngikkaluarlugit immitsinnut aliikkusersorluarsinnaasarnerput aammalu erinarsornikkut sumiluunniit katerisimaaraangatta inuiattut ataatsimoortutut misigeqqajaasarpugut erinarsoraangatta nuannersumik assorujussuaq erinarsorneq. Nukittoqutitta ilagivaa kalaallit erinarsorneq nuannarisaqalerujussuugamik. Kulturi eqqarsaatigalugu taanna taama oqaatigiinnarsinnaavara. Soorlu massakkut inuusuttorpassuit qallaraatiginnavipput nipilersornermi qanoq pillutik. Tassuunaannakkut erserpoq qanoq kulturikkut anersaatigut nukittoqquteqarfeqartiginersuit inuiaqatigiit namminneq ilutsinni. Aamma inuiaqatigiit namminneq nukittoqeqqutiginngitsoortanngilarput immaqa avatangiisitsinnut qanittuararsuulluta inissisimagatta. Taakkua nukittoqutiginngitsoortanngilagut aamma sutigut arlaatigut arlaannik aporfeqartutut pigaangatta. Nammineq inuttut nukeqareertarpugut. Immaqa avatangiisinut qaatuukkattali isigisagut aallaavigalugit nukittoqutigereertaqaagut taakkua. Ilippuala! Kiniartingaala! Kiisa! Kiisa! Tummatsuakka! Nuppatta! Maannakkut alloriarnissaq nunatsinni ila uagut aamma kulturitsinnut pingaaruteqartipilipilussuugami imaat, apeqqusernagit, kulturi allaninngaanniit periaatsit eqqarsartariaatsillu tigeraannarpagut maannakkut. Apeqqusinngivillugit aamma qanoq sunniuteqarnersoq ila inuiaqatinnut. Nalunngilara soorlu assersuutigalugu maani nunatsinni imaat, arlaatigut susoqalersorlu, Danmarkiminngaanniit qallunaat ekspertit nunatsinni paatsiveqanngitsut ataatsimilluunniit ila apersorneqartarput. Uagut immitsinnut ila akisussaaffiit aamma tigussagutsigu taava uagutsinnut ila piginnaaneqartut, piginnaaneqartut ila soorlu ima assigiinngitsut ajornartorsiut akisussaaffik uagutsinnut taamaalillugu aamma tunniullugu ila allanut tunniunnagit. Imaat, taavalu aamma akisussaaffik tigugutsigu imaat taanna piumasaqalersinnaaneq ila. Soorlu piumasaqaatigalugu soorlu suliffeqarfimminni, kulturi aallaavigalugu, uagut kulturip aallaavigalugu ila assigiinngitsutigut iliuuseqarnersoq. Assersuutigiinnarlugu ila taanna nuannaarneq, pingaartipparput, pingaartinnerpaajuvoq qanoq ililluta nunatsinni, suliffeqarfimmut uani qanoq ilillugu taanna allisarsinnaavarput. Maannakkut nalunngilara nunatsinni assigiinngitsutigut soorlu ila periarfissat, inuttut, ineriartornerup tungaatigut, periarfissat amerliartorput. Kisianni aamma ila ukua eqqarsaatigalugit, kalaaliineq, kalaallisut ila aamma pissusilersorneq. Tanngassimaarutigilersinnaallugu ila eqqarsaatigalugu imaat, immikkuutaarluta sunaana imaat, uanga kalaaliineq sunaana kusanartoq. Ila assersuutigiinnarlugu soorlu pilisarneq ila. Uagut pigisorujussuusarput uagut, kalaallit. Ilarparujussuisa, samunga isigisarpaat ila, qallunaat eqqarsartariaasiat aallaavigalugit. Kisianni ila itisillaarlugu taanna misisseraanni tassa imaat, ila sorlatsinnut ila, attaviliisutut aamma ila soorlu taanna ilaavoq meeqqat, jorngukkugut imaat ernittagut ilagalugit piliartortarluta ila taanna eqqarsartariaaseq. Immaqa kalaallisut iliuutsigut, tanngassimaarutigalugit taavalu ila tamakku inuttut ineriartornerup tungaatigut periarfissat atorluarniarsaralugit kalaaleqatigut ilagalugit tassani periarfissaqaratta immaqa naniartissalluta. Aperilluarsinnaavit ila suli inuiattut nunasiaataasimanitsinngaanniit qilerussaarsimanerpugut. Pineq tamaasa eqqartorniarlugu aallartilaaraluaraangatta, nationalistitut racistitullu taaneqartarpugut. Uffa maannakkorpiaq pingaarnerpaarpaajusoq eqqartussallugu taanna ukiorpassuarni eqqartorneqarnikuunngitsoq. Taava aperusinnaavunga soorlu sooruna namminersornerulernikuugaluarluta peqatigiiffeqalernikuugatta namminermik atilinnik, namminersulivikkusuttunik. Sooruna Naalakkersuisut namminersulivikkusukkaluttuinnartut. Sooruna inuit suli apeqqusiisartut. Sunaana kinaassuserput, qaa kinaassuserput eqqartortigu kikkuugatta. Imminut tatigilerneq. Sooruna suli taakkua oqallisigineqartut. Uanga imatut isigivakka takussutissaasut taakkua nationalismimik tunngatinneqartartut allaninngaanniit. Uagut nammineq imaattoq, tigunnarnikuuarput atulernikuullugu isumaga immaqa misissuinngikkaluarlugu ila. Sooruna tamakku takussutissat takkuttalersut. Immaqa suleqilerussaarsimanngilagut nunasiaataanerup eqqarsartariaasianinngaanniit pitsaanerunata. Tassami assersuutigiinnarlugu ila qanorluunniit oqartaraluarpat naa nunasiaataajunnaareerpugut, sunniuteqanngilaq ila taamatut oqarniartoqartarpoq. Kisianni taava sooq taamaassimava aatsaat qallunaatullu ilinniagaqarsimagut aatsaat ajunngitsuussaatit. Qallunaat oqalussinnaanngikkuit, kalaallit takusarpakka kalaallisut qallunaat oqarlullutik, qanoq imminut ajorisartigisut, ajukkullutik sorsullutik pisarput. Nipaatsunnguamik inuupput. Akueriinnassavarput taamatut ingerlasarneq aatsaat qallunaatut oqalussinnaaleruit aatsaat inuiattut imminut tatigilissaagut. Taamaassorinngilara ila arlaatigut allatut naapiffissamik ujarlertariaqalerpugut maannakkut. Ullumi ersarippallaaqigamik una, uagut ingerlalluaratta ajunngilaq, uku ingerlalluanngitsukassaanik nallinnaraluaqaaq namminneq uku pisuusut ajunngilaq. Uagut qaqereeratta, siulliureeratta, inuulluataalernikuugatta taakku sussaq. Ullumikkut taanna europamiorpalaarpallaaqaaq eqqarsariartaasi maanga eqqutiinnarneqarnikoq. Kalaallit 50.000 sinneqalaaginnarpugut. Ullumikkut taama inissisimaannarniarutta New Yorkimiittuusisutut uku uagut susassarinngilagut inuiaqatigigaluarlugit. Taanna siuariartuutaangaarnavianngilaq. Susassaqatigiittussaammat inuiaqatigiinnguit taama ikitsigisut imminnut ikorfartoqatigiillutik, imminnut susassaqatigiillutik, akisussaaffigeqatigiillutik, ingerlagunik naleqarnerugaalerumaarput. Taamatut inuunertik aallukkiartuinnalerunikku kingorna naleqarnerujartuinnalerlutik inuulerumaarput. Mine visioner for fremtiden i Grønland, det er et samfund, der er kommet videre end snakken om grønlandsk-dansk konflikt. Siunissami neriuutigaara kalaallit qallunaallu pillugit oqallinnermiit ingerlariaqqissimassasugut. Nunarsuatsinnut ammanerulersimassasugut, eqqarsartaaserpullu nunarsuarmiorpalaartunngorsimassasoq. Soorunami suminngaanneernerput puigornagu. Taamaaliorutta isumaqarpunga aaqqiagiinnginnerit millisassagigut, tassami silarsuarput Kalaallit Nunaanniit Danmarkimiillu annerujussuuvoq. Kalaallit Nunaat nunarsuup sinneranut tunniussassalerujussuuvoq, kiisalu kalaallit periusiinik iluatinnartunik nunarsuarmioqatigut aamma ilinniagassaqarput. Fatuma Ali naggasiivoq. Og at man tænker multikulturelt. At man tænker i globaliseringsbaner. At verden er blevet et stort landsby. Isigilersinnaallugu ila uanga ataatsimilluunniit misigisimavunga ila kamaffiginngilakka qallunaat ima taakkortaat uanga suliarinikuuakka ila. Suliarisariaqarnikuugakkit ila kisianni maannakkut ila takulersinnaallugit assigiinngissuteqarput kulturigut. Ja. Taava kisianni aamma takusinnaavara pisimasut, oqaluttuarisaanitsinni pisimasut aallaavigalugit kamannerujorujussuarmik kalaalerpassuit ila ulikkaarput. Qallunaatut tungaanut. Tupinnanngitsumik. Okay. Tassanngaannaq aallaavigigit taava ila imaat illuatungeqartariaqarput ila aamma qallunaat. Imaat tassa taanna anguniarsaralugu ila eqqissineq qamuuna. Akueraluni, akueralugu kinaassuserput, akueralugu kinaassuseq Soorlu ila akueralugu taavalu aamma isumakkeerfigalugit taakkua ila pisimasut. Kisianni ammasumik qivianngikkutsigit oqaluuseralugit ammasumik, annernartik pisimasut. Taava aamma alloriarsinnaanngilagut. Uanga neriuuteqarpunga aamma imaat, uanga isigivara imatut isigigakku uagut kulturerput uagut kalaallit imaakkatta imaat, nukittorsuunikuuvugut aamma suli taakkua piginnaaneq tammarnikuunngillat ila nunarsuarmi sapernarnerpaarpaami uagut inuunikuuvugut, nungussimanngilagut, qallunaatiat allaat nungunnikuupput. Tassani ila takusinnaavara piginnaaneqarnikuuvugut, assigiinngitsorpassuartigut imaat, silasserinnikkut, piumassuseqarnikkut, qunusuinnik assigiinngitsutigut, nalunngilara taakkua tammarnikuunngillat. Kisianni inuppassuit taakkua naqisimanniarsarivaat soorlu imigassat atorlugit, ikiaroornartut atorlugit. Kisianni tammarnavianngillat imaaliinnarlugit. Taamaattumik uanga qaamasumik, nunatsinni, siunissarput isigivara taavalu aamma takusinnaallugu avatangiisitsinnut, nunarsuup sinnerani tunniussassanik ulikkaarpugut. Nunarsuarmi sinnerani ila ilinniarfigisinnaavaatigut. Peqaqaagut. Nassuiaqutigeqqaartariaqarparput eqqartorluaqqissaarlugulu taanna ilumut taamaappa soorlu maannakkut oqaatigisakka. Ilumoorpat. Inuppassuit isumaqatiginavianngilaannga. Kisianni ilaatigut aamma imaattarami inuit, takorusuttanngikkaat. Aamma nuanninnginnami oqarfigitilluni, nå, uanga kalaaliuvunga imminut tatiginngilanga. Ila, au, au, au. Ila annernarpoq, ila. Kisianni, taanna nassuerutigeqqaanngikkutsigu. Aamma, akuersaarsinnavianngilagut, ila. Akuerinnikkutta aatsaat akuersaarsisinnaalissaagut. Kisianni inuiaqatigiit tamakkiisumik itinerusumillu imminut qiviarluta taanna eqqartoqqaanngikkunikku, akuerinnissinnaanerput suli ungasissorujussuuvoq. Ilimanarsinnaasorujussuuvoq ukiorpassuit isigiumanikuunngisat qaqinniarneqaleraangata. Pinngitsoornani aamma, inoqassaaq, kamannarinnittunik, uumiginnittunik, naak taamaanngilaq. Aamma, taannaasi qallunaaluarneq pinngitsoornani aamma qaqinneqalaassasoq, ilimanarsinnaasorujussuuvoq. Kisianni, oqallinneq aallartittariaqarpoq. Taamaammat, immaqa ilaqaraluarluta, aallaqqaammut isumaqartuni ila pisariaqanngilaq taanna oqallisiginissaa. Assorsuaq neriuutigivara, allanik aamma inoqassasoq, uniinnarnatik ingerlatitserusussasunik taamaattunik, oqallinnermut.